Tuchun Hakha peng i Pathian rian a ṭuanmi pastor vialte i miphun ram ca i thlacamnak caan ah biatawi chimnak caan ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Hmasabik ah kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Met pahra chung a tam bik a si caah zeidang chim ti loin a tawi khawh chung tein le caan upat buin caan hman ka rak zuam lai. Mirang nih phungthluk an ngeih phungthluk bantukin an ngeihmi cu zapi lakah nan chim lo dingmi thil pahnih um i cucu politics le religion a si tiah an ti. Politics le religion na chim a si siahcun it is too divisive. Divisive a si. Anih cu mi thinlung a ṭhen tukmi a si caah politics le religion hi zapi tonnak hmun ah nan chim lo a ṭha tiah phungthluk bantukin an ngeihmi a si nain tuchun ahcun cu pahnih cu fonhtonh in biatawi te chimnak ka ngei lai. Tu ah inn ah kan hruaitu HBA kan GS pa nih tlangtar a vun ka pekmi cu zeidah tu bantuk lio caan ah hin zumtu nih ṭuanvo kan ngei ti a si. What are the responsibility of Christian in time of political confusion? Hi bantuk i kan ram a fiang lomi boruak ah hin zumtu hi zeidah kan tuah awk a si? Dai tein maw khua kan cuanh awk a si? Ṭuanvo kan ngei ve maw ti kha poi khawh chung tein chim ka duh. Pakhatnak ah, do we really have responsibility? Hi bantuk caan ah hin rian kan ngei taktak maw? Ṭuanvo kan ngei maw? Zeitindah ṭuanvo kan ngeihnak hi ṭuanvo kan ngei kan ti khawh ti hi thil pathum te vun langhter ka duh i a pakhatnak cu the meaning of the word politics demands so. Politics timi biafang hrimhrim nih hin ṭuanvo kan ngeihnak a langhter ti chim ka duhmi si. Nih politics politics kan ti lengmang mi hi zei na rami te si ti cun Greek biafang na rami si. Polis ti na rami si. Polis ti cu city tinak si. Cun polis ti cu cu khuachung i ṭuanvo ngei in khua a sami tinak si. Politics na ti si ahcun politics ti cu an art of living together in a community tinak si. Cucaah politics ti cu khuapi pakhat chungah khua a sa vemi nih a innpa a chakthlang he zeitindah khua ka sak awk si ti i umkal ning kha politics ti a si caah khuapi chung i a ummi paohpaoh hi politician kan si dih. Innpa na ngeih, chakthlang na ngeih, nupi fate na ngeih si ahcun kan zate hi politician kan si. Cucaah cun politics timi biafang nih hin ṭuanvo kan zate kan ngeihnak hi a langhter ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu kan i zumtu hi dual citizen kan si. We are dual citizen. We have dual citizenship. Kannih cu kan vun pianthar bak ah khan vancung rammi kan si nain cu vancung rammi a simi hna cu van ah a tak in kan phan rih lo i vawlei ah citizen a si rihmi kan si caah kan pianthar bak khin van lei kong lawng si loin vawlei kan khuasak tintuknak le a cangmi boruak vialte ah ṭuanvo kan ngeihnak cu kannih cu we are dual citizen kan si ti hi pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak ah ṭuanvo kan ngeih hrimhrimnak a ruang cu the field of politicians and pastor are the same. Politician pawl i an thlawhmi lo le pastor nih kan thlawhmi lo hi ai khat. Nihin ah vote a thlami hna, miphun le ram caah rian a ṭuanmi hna le me a pemi hna vialte hi zing fate Bawipa ni fate thazaang kan pekmi hna, thawngṭha kan chimhmi hna a si. Ram hruaitu nih an thlawhmi lo le thlarau lei i biaknak lei i hruaitu Khrihfami vialte hna nih kan cawnpiakmi hna kan lo hi ai khah caah ram ningcang lo a um lo ram ningcang i a um ram ningcang i a um lo lio caan ah hin Khrihfa zumtu hi ṭuanvo kan ngei hrimhrim ti hi a ruang pathum chim ka duh. Pakhat cu politics timi nih ṭuanvo kan ngeihnak a kan chimh. A pahnihnak cu dual citizen kan si. Vancung rammi kan si lawng si loin vawlei ah khua kan sak rih caah ṭuanvo kan ngeihnak hi zeitik hmanh ah philh hlah. A pathumnak cu ram hruaitu nih an thlawhmi lo hi nifate kan cawnpiakmi hna member an si caah ram hruaitu hna lo le zumtu hruaitu pastor vialte kan lo hi ai khah caah ṭuanvo kan ngei ti hi pathum van chim ka duhmi si. Asi ahcun zei cu dah what should be our responsibility in times of political confusion? Atu bantuk a fiang lomi kan zaam lai maw? Zeidah kan tuah lai ti boruak lio caan ah hin zeidah ṭuanvo kan ngeih ti hi a tawi tein pali vun chim ka duh i a pakhatnak i kan ṭuanvo cu we need to pray. Thla kan cam hrim awk a si. Zeicahtiah cun kan Pathian hi siangpahrang vialte lak i siangpahrang a si. Uktu vialte hna thinlung a ngeitu Pathian a si caah thla kan cam hrim a hmasa bik i zumtu kan ṭuanvo cu thla kan cam lai. Biakam hun kan zoh zongah ram a buai tikah Esther te hna Pathian minung Nehemiah, Jeremiah Pathian minung vialte hi ram boruak ai ningcan lo ai ningcan lo lio caan ah an tuahmi cu thlacam hi a si. Esther lio caan ah nithum le zan thum chung aa ulh in thla an cam i saduhthahnak hoi ahcun atu bantuk boruak ahhin Lairam ummi zumtu vialte hi rawl ulh thlacam in kan that piak u law kanmah le kan Khrihfabu maw a zeiti zong in nithum le zan thum hrawnghrang tal hi cu miphun le ram ca hin rawl ulh bakin thlacam ding hi tuchun i kan ṭuanvo a si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak hi kan ṭuanvo cu we need to stand for justice. A hmaanmi bak i dir ding i ṭuanvo ngeitu cu we the Christians kan si ti hi zumtu Khrihfami hi thil dik thil hmaan bak a dirpitu hnga ding cu kanmah zumtu hi pei kan si cu ti hi chim ka duhmi si. Rom dang 13nak caang khatnak na rel si ahcun Paul nih zumtu vialte kha cozah kha nawl nan ngaih bak hna lai, zeicahtiah cun cozah kha Pathian nih ṭuanvo pekmi hna an si tiah a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan cozah kha ṭuanvo a pekmi bak an si si ahcun we need to obey them. An nawl kan zulh hna awk si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a khinhmi hna cozah an si lo a si si ahcun we need to stand for justice. A hmaanmi bak ah kan dir awk a si. Cucu kan ṭuanvo lak i a lianngan taktakmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Kan fale vialte nih dinnak caan dir lio caan ah kannih hi zeidah ṭuanvo kan ngeih ve ti hi a pahnihnak ah we should stand for justice. A pathumnak ka chim ka duhmi cu kannih Khrihfami hna nih hin Pathian a ṭihzahmi hruaitu muichok ding bak hi kan ṭuanvo pathumnak si. We have to produce godly leader. Pathian a ṭih bakmi hruaitu atu bantuk boruak hin pastor kan Khrihfabu hin muichok tang taktak kan hau. A biapit ning cu atutan hin Laimi kan fale mino vel hi a dong cang ṭheo lai tiah ka ruah. Chin amyotha le kan i vel ti lai lo tiah ka ruah. Atutan nih kan thinlung tampi kan sersiam selaw zung rian na ṭuan ṭhan ti tik zongah thlacam bu bak in zung rian a ṭuanmi hruaitu hei si ve cang law ti hi saduh thah a um taktak i kan Khrihfabu chung cio hin a ra laimi hruaitu caah Pathian a ṭih bakmi Pathian a ṭihzah bakmi hruaitu Khrihfabu chungin tampi muichok ding hi nihin kan ṭuanvo a si ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi si. Nihin zung in a ṭuanmi hna kan dirhmun i zoh hna usih. A donghnak bik hi pakhat te chim ka duhmi cu this is the time we need to share our burden. Atu lio caan ah hin kan unau hna retheihnak vialte hi i hrawm caan a si ti hi a donghnak bik ah hrawmh kan duhmi hna si. Thazaang kan i pekmi Bawipa nangmah sunparnak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.